Бүгін Өфілі халықара мәгариф салоны асылды. ВДНХ экспо күргәзмәләр залында Саралы Рәсәйдің 40 төбәгеннән тармак вәкилләре катнаша. Инновацион укыту алымдары, казанышлар белән бүлешү һәм тәҗрибә уртаклашу майданы 4 көн буе эшләячәк. Хәбәрсебез Рәмилә Исмәгыйлева язмаһы. Планшет аша управление үткәрелә моны. Ошлайды батхак. Барсыга башлай күрәһегезме? Акыллы теплица. Үсемлекте лә планшет ярдәмендә үстереп була. Күргәзмәлә Башкорт дәүләт аграр университеты һынаган тәҗрибә артык хәрәкәтләнмәй генә югары уңыш алу. Һыу һипкес күтәреп бакса буйлап йөгермәйһең, төймәгә басу менән һыу ер еләге төбенә үзе коела. Кукуруз дым ярдәмендә үстерелә. Галимдар нинди ысул яхшырак икәнлеген тикшерә. Һыу менәнме, әллә дым ярдәмендәме? Анан унда тора аппарат, ул пар сыгара, пар. Килеп сыга, ошо бидән үлән, ул дым тартып, һыу үсә инде. Шуга эксперимент үткәрелә, кайһы якта яхшырак. Алдан ук әйтәм, барыбер һыу койганда яхшырак үтә, тиҙрәк үтә инде. Ә был робот автомобиль детальдәрен шымарта. Кул көсөн азырак файдаланып, мөмкин тиклем эште еңеләйтү. Фәндең техник мөмкинлектәр менән бергә алга баруын күзәткәндә, киләсәктә бөтә эш төймәгә басуга кайтып калыр һымак. Республикалагы мәгариф һәм фән өлкәһендәге заманса асыштар ВДНХ экспо күргәзмәләр залында асылган халыкара мәгариф салонында тәкъдим ителә. Иманым Камил был форумдың тәҗрибә майдансыкларындагы фикер алышулар, күргәзмәләге яңа тәҗрибәләр һәргә яңа артылыштарга, яңа катнаныштарга этәргес бирер. Быелгы Сара мәгариф милли проекттарын әүдем тормышка ашыру, шул казаныштар менән уртаклашу даирәһенең киңлеге менән аерылып тора. Милли проект нимештәренең береһе телде интернет аша өйрәнү программаһы. Мине хәтерләйһегезме? Әйе, дөрес. Мин Гөлназ. Ә һинең исемең нисек? Башкортса бөтенләй белмәгән балалар телде үз аллыла үзләштерә ала. Интерактив дәрес ул канатлан мәгариф проектына инде һәм ошо модульләрнең береһе буларак 10нчы класстар был проект менән башкорт телен өйрәнә алалар. Был мәсәлән бер дәрестә уның үзенең хүзлеге бар, үзенең видео ситуатив дәресләре бар, күнегүләре бар һәм күнегүләргә һыгымталары бар. Дәүләт сәясәте был өлкәлә җәмгыять һәм бизнес, мәктәпкәсә һәм дөем белем бирү, полилингваль мәктәптәр булдыру, һөнәри һәм өстәмә белем, мәгарифте ханлаштыру һәм үзенчәлекле балалар менән эшләү. Сара ошондай һорауҙарҙы ҡараусы мультиформат майдан. Мәгариф системаһының бар басҡыстары ла күрһәтелгән. Бында мәктәпкәсә белем бирү учреждениялары башлап, дөйем белем бирү учреждениялары һәм югары уҡыу белем бирү йорттары менән берлектә төрлө майҙансыҡтар эштәрен алып килгәндәр һәм үҙ эштәрен, тәжрибәләрен тәҡдим итәләр. Күргәҙмәгә ҡуйылған бөтә фәнни эшмәкәрлек һөҙөмтәләре тормошта ҡулланыла. Беҙҙең төп мәсьәлә ошо балаларға һәр вузларҙың ниндәй мөмкинлектәре бар икән күрһәтәбеҙ. Башҡорт дәүләт университеты менә беренсе тапҡыр быйыл Россиянан гонконгский рейтинг тиелә, мировой. Анда 1000 вуз, шулардан 39 гына вуз шунда кергән. Без Башҡорт дәүләт университетында беренсе булып кирдек. Мәгариф салонында күргәҙмәләрҙән тыш төрлө семинарҙар, интерактив сессиялар эшләй. Унда теләгән һәр кем ҡатнаша ала. Салон иртәнге 10-дан киске 6-га тиклем асыҡ. Быйылғы форумдың үҙенсәлеге һәр көн айырым аудиторияға ҡаралған. Бөгөн мәгариф өлкәһендә идара итеү мәсьәләләре ҡарала, иртәгә уҡытыусылар тәжрибә уртаҡлашасаҡ. 3-нче көндә инде уҡыусылар бында үҙҙәрен борсоған һорауҙарға яуаптар таба ала. Ә иң һуңғы йомғаҡлау көне ата-әсәләргә бағышлана, уларға төрлө тренингтар ойошторола. Рәмилә Исмәғилева, Артур Ханов, Родион Матвеев, Яңлыҡтар, Өфө.